まだオープンしてないの？ใช่ฮะまだオープンしてないの？ดังเป็นเดี๋ยวเปิดเพลงเลยก็ไลฟ์สตาร์เร็วเริ่มกี่โมงอ่ะทุ่มครึ่งฮะทุ่มครึ่งเนาะทุ่มครึ่งよし。เกิดเป็นเธอขึ้นมาให้ฉันได้เจอวันเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนแต่เธอยังเป็นคนเดียวที่ยังคงอยู่ในใจฉันไงแต่เธอไม่ต้องทำทรงใสว่าการเวลาจะทำให้ใจของคนเปลี่ยนพันยังไงก็มีแค่เธอคนเดียวที่อยู่ในนั้นหัวใจฉันให้เธอหยุดได้คนเดียวเท่านั้นและฉันขอแค่เธอได้โปรดฟังไว้ว่าฉันไม่เคยที่จะหายไปคิดถึงเพียงแต่เธอรู้ไหมขอให้เธอรับรู้เอาไว้ว่าฉันไม่เคยที่จะสนใจผู้ใดหมดทั้งใจแค่เธอไม่เคยเปลี่ยน เห็นที่คุยกันคือแพทหน้ามีคือเจ๋งเลยถ้าได้มีเลยนะสายฟ้าชิดแล้วความร้อนจริงเอาเล่อะไรได้ ถึงจะมีคนอยู่บนโลกเป็นล้านแต่ก็มีแค่เธอคนเดียวที่อยู่ในใจเท่านั้น Oh baby Oh คนดีให้ฉันขอแค่避けられない一戦我に力を亡者再臨2倍速ってこんなもん。いや超と共に散れスターレイファントムガツンとくるやつに行こう。我に力を守るべき者のために打ち崩せ。超と共に散れスターレイファントム我に力をガツンとくるやつで行こう。2倍速ってこんなもん。次我に力を超と共に散れスターレイファントム我に力を守るべき者のために打ち崩せ。次大丈夫問題はない亡者再臨超と共に散れスターレイファントム我に力を次我に力を超と共に散れスターレイファントムガツンとくるやつでいこう。
2倍速ってこんなもん。次やっ我に力を守るべき者のために打ち崩せ。蝶と共に散れスターレイファントム。ใช้อันเดียวอัพโหลดกับกิ้วเยอะมากเลยนะเกม我に力を次蝶と共に散れスターレイファントム。亡者再臨。我に力を守るべき者のために打ち崩せ。蝶と共に散れスターレイファントム。次我に力をปั่นกันไม่ทันไม่ใช่ย่อยใครจะอยู่ข้างเธอได้ดีเท่าตัวเธอเองและเรื่องร้ายที่ผ่านเข้ามามีน้ำตาจองเล่นแต่ปัญหาอะไรก็ตามแต่เธอยังสวยและคงงดงามแบบนี้ เราสามารถกดสคริปต์ได้เลยนะกดออกให้ท้องฟ้าช่วยดูแลเธอให้ดี แล้วเรื่องไหนเธอในใจไม่มี แค่มีสายลมอยู่ ก็คือฉัน หากไม่ไหวมองไปบนท้องฟ้า ให้ดอกไม้เป็นดังใจที่ลาแต่เธอไม่ต้องกลัว โอ้น่าจะปลอดภัย เธอยังสวยงาม เดี๋ยวปั่นมันนิดๆหน่อยๆ และให้ท้องฟ้าช่วยดูแลเธอให้ดี และเรื่องไหนเธอในใจไม่มี คงต้องทำเป็นนิขัน แค่มีสายลมอยู่ โอกาสใช้แชมพูใส่ราคาค่าแล้วใส่ไปทำตัว ก็คือฉัน และหากไม่ไหวมองไปบนท้องฟ้า ให้ดอกไม้เป็นดังใจที่ลาแค่จะไม่ต้องกลัว เพราะเสื้อมันไม่มีนั้นใช่ไหม เธอยังส เสื้อมัน ว ไม่มีอัตราทำลาย ย ล้าง งา เอฟ ม เฟกต์ทำลายล้างนี่อะไรของเราสปีดน่าจะเคยมีสาวสีดำแต่น่าจะย่อยทิ้งไม่ก็ได้ใส่เสื้อสีนะสวยลงไป ท้องฟ้า เอฟเฟกต์ทำลายล้างเอฟเฟกต์ทำลายล้าง และยังคงอยู่ตรงนี้ ไม่มีจุดหมาย มี3 เส้น 4 เส้น ภาพความทรงจำสุดท้าย
ก็น่าจะมีตัวหนึ่งเล่นอย่างนี้แน่ ยังติดอยู่ในหัวใจ ๆอ๋อ ก็ไม่รู้ ขาดตัวโคนี้ไม่ได้เอาขึ้นไปสักที ไหม สี่ จะลบความทรงจำเจ็บปวดนี้ไป ความรู้สึกครั้งนี้ยังตรึงอยู่ในหัวใจ ฉันนึกถึงวันดีที่เธอได้ทำเอาไว้ จะจำไว้จนวันตายจนชั่วนิรันดร์ให้ฟ้านั้นเป็นพยานส่งความรักนี้ไปถึงเธอ อยากให้เธอรู้ว่าฉันรักเธอแค่ไหน อีกไม่นานฉันคงจะตายไปกับความรักที่มันผิดหวังทุกคราวทุกครารักใครสักคนแต่ก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรถึงเป็นอย่างนี้ได้แต่บอกตัวเองไว้ว่าฉันทำดีที่สุดแล้ว ที่อยากเล่นบนเซเว่โบเนี่ยคือได้ ฉันนึกถึงวันดีๆที่เธอได้ทำเอาไว้ จะจำไว้จนวันตายจนชั่วนิรันดร์ให้ฟ้านั้นเป็นพยานส่งความรักนี้ไปถึงเธอ อยากให้เธอรู้ว่าฉันรักเธอแค่ไหน อีกไม่นานฉันคงจะตายเป็นแค่ความรักที่มันผิดหวังทุกคราวทุกคราเมื่อรักใครสักคนแต่ก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรมันถึงได้เป็นอย่างนี้ ได้แต่บอกตัวเองไว้ว่าฉันทำดีที่สุดต่อให้ฉันต้องตายเธอคงไม่สนใจต่อยทำเช่นไรเธอก็คงหนีต่อยฉันต้องตายเธอคงไม่สนใจต่อยทำเช่นไรเธอก็คงมีบ้างไหมที่คนอย่างฉันจะสู้สมหวังในความรักที่ฉันเต็มใจทุ่มเทลงไปหมดอีกไม่นานฉันคงจะตายไปกับความรักที่มันผิดหวังทุกคราวทุกคราเมื่อรักใครสักคนแต่ก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรมันถึงได้เป็นอย่างนี้ ได้แต่บอกตัวเองไว้ว่าฉันทำดีที่สุดแล้ว เอาซิลเวอร์วูฟลีก18 20 นาที 25 นาทีเราไม่จะเริ่มแล้วน่าจะเล่นได้สักรอบหนึ่ง กี่ครั้งที่เห็นน้ำตาเธอไหลเลียน 前方に敵がいるわね戦う คำว่ารักที่เราจะ 気迫を示せ ให้กันไม่เหมือนที่เราเคยฝันไม่เหมือนที่เราตั้งใจได้ต่อ 代価を払う นั้นแต่ยังยืด
鬱陶しいわね ไม่ใส่ที่อยู่ แม้ นะ วันนี้จะไม่มีเหลืออยู่ ใส่ที่อยู่มากเลย ฉันและเธอรู้ เราเดินทางผ่านวันเวลา หยดน้ำตาที่มันไหลไป คงไม่คืนมา ที่เหลืออยู่ในวันนี้มีเพียงแค่เงาของความรักที่ไม่มีอยู่จริง วันเวลาไม่กลับคืนมา ความรักของเราหล่นหายไป กับรอยน้ำตาไขว่คว้าเท่าไรวันนี้มีเพียงแค่เงาของความรักที่เคยมีอยู่วันนี้ไม่มีอีกแล้ว เหนี่ยวรั้งเท่าไรยิ่งทำให้เจ็บช้ำกอดเก็บเอาความทุกข์ยิ่งทำให้เราต้องผิดหวัง อยากยื้อให้เป็นดังฝัน ให้เหมือนที่เราตั้งใจตั้งแต่วันนั้น แต่แผลที่ยังคงฝังข้างในหัวใจ ไม่มีวันทำให้มันเหมือนเดิม ตายยังไม่โต ฉัน 涼しい และ 話同時に通じないでしょ気迫を示せ เราเดินทางผ่านวันเวลา หยดน้ำตาที่มันไหลไปคงไม่คืนมาที่เหลืออยู่ในวันนี้มีเพียงแค่ 千の珍奇を持って一心同期 ที่ไม่มี 超大佐弱楽にしてあげる超と共に散れスターレイファントム ความรักของเราหล่นหายไปกับรอยน้ำตา 弱くやるの ไขว่คว้าเท่าไรวันนี้มีเพียง 我に力をしつこい我々はとうに嵐の国守るべき者のために打ち崩せ次あの世に送ってやるいやはっはっはっいや楽にしてあげる蝶と共に散れスターレイファントムเราเดินทางผ่าน 代価を払ってもらう我に力を次あの世に送ってやるที่เหลืออยู่ในวันนี้ 超大佐มีเพียง よいしょ見せてやるよ何ともするよ助かったわ อยู่จริงวันเวลาไม่กลับคืนมา 楽にして蝶と共に散れスターレイファントム กับรอยน้ำตาไขว่คว้าเท่าไร 千の珍奇をも一心同期避けられない我に力を重傷じゃとりゃ鬱陶しいわねいや楽にしてあげ蝶と共に散れスターレイファントム一気に片付けましょうはっ代価を払ってもらうしつこい救いゆく適切な援助だ
判断するよ。適切な援助だ。鬱陶しいわね。次、避けられない一戦。守るべき者のために打ち崩せ。輪を持ってロートしておく大佐。しつこい。よいしょ。我に力を。楽にしてあげる。蝶と共に散れ。スターレイファントム。一気に片付けましょう。千の珍奇を持って鼓舞を。一心同期。鬱陶しいわね。直してやろうか。ほれ、急がば回れですね。見せてやるよ。判断するよ。急がば回れですね。我に力を。我々はとうに嵐に踏み入った。守るべき者のために打ち崩せ。しつこい。あの世に送ってやる。楽にした蝶と共に散れ。スターレイファントム。チョーク大佐。次。そりゃ。客をもてなす。絶対に許さない。厄介な連中。鬱陶しいわね。どんな隙も見逃さない。我に力を。よいしょ。楽にした蝶と共に散れ。スターレイファントム。話し合いますかな。代価を払ってもらう。輪を持って。我々はとうに嵐に踏み入った。守るべき者のために打ち崩せ。しつこい。発目しているんだ。好きに戦うといい。100%。償いたまえ。ガツンとくるやつでいこう。支援開始いたします。己を解き放つ。反抗、平等、霊食材の時だ。へえ、リポップした。ガツンとくるやつでいこう。バトル体験を改善。2倍速ってこんなもん。こちら側が優勢です。まだ立ち上がりますか。すぐ餌にかかる。もうじゃ再臨。私を楽しませてくれる？ガツンとくるやつでいこう。敵ターゲットを確認。お別れの時だ。ガツンとくるやつでいこう。敵データ収集捕獲マーク起動。愉快な反撃の時間です。おや？この曲はあんたに。
นั้นก็อาจจะคิดว่าฉันเป็นคนที่มากไปแต่もっとมากใจมั่นใจว่าเธอไม่มีใครいい度胸リポップしたガツンとくるやつでいこうバトル体験を買い2倍速ってこんなもん己を解き放つ反抗陽動霊厄介を避けん支援感謝しますこちら側が優勢ですまだ立ち上がりますか盛り上がってる範囲になるお別れの時だ私を楽しませてくれるแค่นี้ก็ทำให้ฉันสดใสพอหยุดน่ารักกับใครได้ไหมพอเธอชอบทำจิตใจละลายพอเธอเจอตาตาน้องสาวหยุดตาใครก็พี่น่ารักน้องคนเดียวไม่มีสนิทพี่อยากได้น้อง 亡者再臨敵データ収集捕獲マーク起動愉快な反撃の時間ですおやไม่มี乗ってるไม่มีแหวนทอง いい度胸だねไม่มียศและไม่มีใครอยากจะมองแต่พี่อยากได้เรามาครอบครองเราสองคนจะสร้างมันเองให้คนอื่นเขามองกันที่หน้าเหมือน己を解き放つ反抗陽動霊こちら側が優勢ですおや天使を授けんใครมันทำให้ใจ大丈夫問題はない亡者再臨お別れのへえリポップしたガツンとくるやつでいこうこの曲はあんたもっと敵ターゲットを確認แค่นี้ก็ทำให้ฉันสดใสพออยู่น่ารักใครได้ไหมพอเธอชอบทำใจละลายพอตัวเธอไป厄介を避けん私を楽しませてくれるバトル体験2倍速ってこんなもんこっからが本支援開始いたしますまだ立ち上がりますかへえ亡者再臨敵タ天使を授けん償いたまえ私を楽しませてくれるガツンとくるやつでいこう敵データ収集捕獲マーク起動愉快な反撃の時間ですまだ立ち上がりますか盛り上がってるじゃん乗ってる反抗陽動霊大丈夫問題はない厄介を避けん亡者再臨リポップしたガツンとくるやつでいこう2倍速ってこんなもんこちら側が優勢ですこの曲はあんたにもっとหรือว่าแตกแน่面倒なことにおや捕獲マーク起動愉快な反撃の時間です贖罪の時だถ้าเกิดเธอว่าแตก
คุณที่เคยให้ฉันเป็นคนสำคัญในชีวิตแม้วันนี้ไม่มีสิ่งแต่เธอเลือกเขาก็เข้าใจว่าเลิกกันแล้วอยากบอกเธอฉันไม่เป็นไรบอกเธอว่าฉันอยู่ได้ขอให้เธอสุขใจกับคนของเธอ เรียกไปหาเมีย เอามันสองในห้าลูก รอบหน้าต้อง16 เก็บ โล วันเวลาดีๆนี้ไว้ฉันไม่เป็นไรขอให้เธอโชคดีขอบคุณที่เคยให้ฉันเป็นคนสำคัญในชีวิตแม้วันนี้ไม่มีสิ่งที่เธอเลือกเขาก็เข้าใจก็เลิกกันแล้วอยากบอกเธอฉันไม่เป็นไรบอกเธอว่าฉันอยู่ได้ อ๋อใช่ ขอบคุณที่เคยให้ฉันเป็นคนสำคัญในชีวิตแม้วันนี้ไม่มีสิทธิ์เมื่อเธอเลือกเขาก็เข้าใจว่าเลิกกันแล้วอยากบอกเธอฉันไม่เป็นไรบอกเธอว่าฉันอยู่ได้ เด็กอีกแล้ว よしさっき姫子さんや僕がいずれにしてもベロブルグの地下紙どうやら ว่ามันไม่ค่อยเห็นซิลวูขึ้นมาเลยอ่ะไม่ถึง5 นาที 5 นาทีแล้วมือตีแค่นั้น ยืนมองดูอาทิตย์ลับฟ้าไปภายในใจได้แต่คิดถึงเธออยู่ตรงนี้ ตัวเธออยู่ตรงนั้นเป็นไงบ้างเมื่อดวงจันทร์ขึ้นมาบนฟ้าเธอรู้สึกอย่างไร ก็มันนานแล้วที่ไม่ได้เจอได้แต่เพ้อคิดถึงหน้าเธอวันเวลาจะผ่านไปไม่ว่านานเท่าไรก็ยังมีแค่เธอคนเดียวและไม่ว่าใครจะเข้ามาฉันเองไม่เคยจะสนใจคิดถึงเธอเวลาตื่นตอนเช้าคิดถึงเธอเวลาอากาศมันหนาวกลัวเธอจะเปลี่ยนไปในวันที่สองเรานั้นต้องไกลฉันขอสักอย่างจะได้ไหม ลองมองขึ้นไปบนฟ้าเธอจะเห็นดวงดาวมากมายอยู่กระจัดกระจายไปทุกทางและทุกแห่งหนมองขึ้นไปบนฟ้าเธอจะเห็นดาวนี้ดาวอยู่ดวงหนึ่งเธอชายมีแสงสว่างยิ่งกว่าใคร ลองมองขึ้นไปบนฟ้าเธอจะเห็นดวง โอเค มารอไปด้วยกัน 3 นาที หมาม้าต้องอยู่คนแรกเขาคงไม่เอาหมาม้าเข้ามาตัวแรกมันไม่กับเขาเหงนี่
นาที8 วิขอร้องมาม่าตู้ซองเถอะไม่มีเพชรเหลือแล้วหมดตูด1 นาทีมาแล้วยังมาแล้วยังมาแล้วยังแคทไหลเลยครับเดี๋ยวเขาปิดเสียงฮิเมโกะนะปิดเสียงเกมเลยนี่คือกดรีเฟรชแล้วนะเนี่ยยังจะบอกจะเลื่อนแบบแพทที่แรกอีกอะจากนิรันดร์สู่ความดับศูนย์เขาก็ทำไมชื่อมันดูฟังดูใจคอไม่ดีเลยมาละไม่ใช่ไลฟ์ตัวเองใช่ไหมไม่ใช่ถูกแล้วตรงเวลาเป๊ะเฮลโลมี
โลนี่ผมติดอยู่กับอดีตแล้วหวั่นใจเดี๋ยวทำไมมันยังอยู่หน้านี้3 นาทีแล้วนะอยู่หน้านี้ปกติเขาเปิดมาจะเริ่มเลยไม่ใช่เหรอเดี๋ยวไปดูของคนอื่นนี่เขาเป็นเป็ดโอเคเดี๋ยวเราการรอคอยมันนานขนาดนี้เลยมาแล้ว I always knew you were a dark horse, Mr. Well, Yang. speak for yourself. Albert, if I had met you a few years ago, my creative career would have taken a more interesting turn. You know, I heard you had something new in the works. What's it about? Let me guess. The Adventures of the Nameless. Well, it's early concept at the moment. The Express crew has given me a lot of food for thought. But still, when it comes to key plot points, I'm in need of some inspiration. Ooh, inspiration. How about this? We give you some ideas. After all, when it comes to scripts, we're seasoned professionals. Security! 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 The rules of this game are like reality. We all think we have infinite possibilities, but when you really analyze it, every question and answer is constrained by previous choices. Relax. เกมดีมากอย่าบอกว่าจะมาตู้แรก no no Time to say bye. no ก็คือเจ๊เนี่ยปล่อยระเบิดที5 ลูกแบบใหม่นี่เป็น You think another knave in face can blot out the sin of your เจ๊ past? นี่เรื่องแฟชั่นนะก็ไม่มีตัวเดี๋ยวของโปรโมทมีก็ไรโปรมันก็ไม่ได้มีอะไรเลย And you. Release your full potential. ด้านก่อน The power you carry is the key to opening a way through to the ambrosial arbor. Has coming here triggered your memory. What happens next is in your hands. You, and you. All 3 of you are staying right here. The karma of past lives changed the world of the present. I wish for you to despair, suffer, crumble, turn on one another, and destroy that which you love with your own hands. ที่เห็นหลุดลีกรายสัปดาห์ไม่ใช่ลีกรายสัปดาห์บอสรายสัปดาห์โค้ดเดี๋ยวพิมพ์ไว้เลยไหมค่อยพิมพ์ไว้ให้ก็ได้มีใครพิมพ์ไว้ไหมแต่นี่สวยมากเลยนะเป็นหมาม้าคนเดียวพิมพ์ไว้เลยก็ได้7 B B
ใช้ได้เปล่าวะค่อยว่ากันใช้ได้ไม่ได้แชทไหลมันคลี่เลย And whether or not your world has a day-night cycle. Good morning, good afternoon, and good evening. I'm your buddy Albert, and welcome to the version 1.2 Even Immortality Ends special program. Today, we have 3 special guests in the hot seats. Introducing... Hey guys, I'm Cheryl Texera, and I voice Kafka. Hey there, I'm Damon Mills, and I voice Blade. Hi, folks. My name is Corey Landis, and I voice Welt. Guys, it's great to have you with us. Man, that trailer was a roller coaster. Corey, your thoughts? Well, me already. Okay. It looked like various factions were getting ready for battle. I think we're one move away from a serious showdown here. Agreed. It was cool to see some new environments and enemies, too. I better get my team in order. You're gonna need to, my friend. In version 1.2, the Xianzhou Lao Fu will face a setback that threatens the fate of the whole alliance. The Trailblazer will need to pass through various delves and arrive at the location of the sealed Ambrosial Arbor, where a decisive battle with the one responsible for the Stellaron disaster awaits. Not to mention, Dan Heng finally gets reunited with the Astral Express crew. Dan Heng's journey has been longer than most could imagine. Care to elaborate, Damon? I didn't say anything. Come on, guys. You're trying to get me fired here. Editors, cut that bit out. What was I gonna say? Oh, right. The story left off on a bit of a cliffhanger last time. It sure did. I mean, why did Jing Yuan deploy those forces? Who is he trying to catch? And what about the Stellaron hunters? Where did they go after escaping? Well, who says they went anywhere? Cut that out, too. I'm sure all these questions will be answered in the upcoming story. Now, aside from Trailblaze mission updates, version 1.2 will see new characters coming to the war. First on the scene, Blade. อย่างนี้เบนน่าจะมาเข้าก่อนนะตู้เพราะเกมพีมันเอาของเบนมาก่อนใช่ไหม I have a question for Damon. If, say, there were 5 people, would I be one of them? I don't know. Yeah, me neither. Don't look at me. I don't know anything about anything. Okay? Well, I'm pretty sure I'm not one of the 5 people, but here is a fact for you. Whenever Blade gets scary, it's the Mara flaring up. Isn't he always scary? He usually does what I tell him. I should probably unpack that a little. Blade relies on Kafka's spirit whisper to suppress the Mara inside him. Yeah, that's what I meant to say. You know, most of the time, Bladey's a nice, quiet boy. Totally. He's not a strong communicator, that's for sure. I'm pretty sure half my recording sessions have focused on 2 sounds. Number 1, Number 2, I can believe that. It's strange that a lone wolf like him would want to team up with the Stellaron hunters. ฟอนต์สวยจัดเลย Unless Kafka's spirit whispered him into it. Kafka was more of a go-between. The real reason Blade joined was because Elio promised him the outcome he desired. Outcome? Meaning vengeance? Look, a certain someone on the Express has been having nightmares about this guy. Not just vengeance, a funeral. A funeral? His own, to be precise. Through unexpected circumstances, Blade became immortal. His body recovers from the worst of sicknesses and the gravest of injuries, even from death itself. Those bandages aren't for show. For Blade, immortality isn't a blessing. It's a curse that follows him wherever he goes. Yikes. And I thought I had problems, huh?
Well, let's leave something to the imagination here. I'm sure our trailblazers will find out more about Blade's backstory as things unfold. For now, let's take a look at what he's capable of on the battlefield. Blade is a wind-type character, following the path of destruction. By consuming his own HP, he's able to deal greater damage to enemies. And I guess that's the risk you take when you're a mortal. Blade's skill consumes a set amount of his own HP and initiates Hellscape. While Hellscape is active, Blade deals greater damage, and his basic attack is enhanced from Shard Sword to Forest of Swords. While Shard Sword is a single target attack, Forest of Swords deals damage to multiple enemies. I got a question. Can Blade still use his skill if his HP isn't enough to cover the set amount? In that situation, when Blade uses his skill, his HP decreases to 1. Ooh, that sounds a little dicey. A bit. Well, there's a silver lining. When Blade's HP decreases, his talent is triggered, granting him a charge. When charges are fully stacked, Blade unleashes a follow-up attack on all enemies and recovers a set amount of HP. When Blade unleashes his ultimate, his HP is set to 50% of his max HP, and he deals massive damage to a single target and adjacent enemies. HP for damage, huh? Interesting. No wonder he's so indifferent to being healed. And the more HP Blade loses, the more damage his ultimate deals. Yeah, it does. Blade's technique, Karma Wind, also consumes his HP and deals wind damage to all enemies after entering battle. When it comes to taking damage, Blade should be more afraid of himself than his enemies. This hurts me more than it hurts you. Ooh. New ultimate line, anyone? We can't let Blade steal the show. It's time to talk about another Starraill hunter. His partner in crime, Kafka. ต่อไปเป็นคาฟกาเนาะแค่นี้เลยแหละนี่เป็นไอดอลเมชั่นท่าวางใช้ดาบคาตานะKafka's a familiar face at this point in the story. She was the first person the Trailblazers set eyes on, and meaning Kafka must have been there for the Trailblazers' first words, the first step. No wonder so many players are calling her. Okay. I don't think that's gonna get past the editors there, Albert. Look, what I am interested in is this. Since Kafka appeared on Herta Space Station, she's managed to implant the Trailblazer with the Stellaron, hijack the Express's signals, and draw the crew onto the Xianzhou Lafu. It almost feels like she has the Trailblazer's destiny in the palm of her hand. It's like Kafka said, when it comes to scripts, the Stellaron hunters are seasoned professionals. Well, that might be the case, but that's not to say the Trailblazers' choices aren't important. What's a script without a director? Reach the end of the story in your own way. I've got another question. Why did Kafka join the Stellaron hunters? Ooh. So, Kafka was born on Terriez 5, a planet that knows no fear. And literally, Kafka is unable to feel the emotion of fear, and therefore cannot comprehend the value of life. When Elio promised to bring about a change for her, she signed up without a second thought. Now, for someone who can't feel fear, she's pretty great at making others feel it. This scares you more than it scares me. You want me to use my spirit whisper on him, Albert? Yes. No. I mean, let's move on to Kafka's combat, shall we? Oh, yes. I thought you'd never ask. So Kafka is a lightning-type character following the path of nihility, and she can deal additional damage over time to enemies. Her skill deals lightning damage to multiple targets. If an enemy is afflicted with DOT, they receive an additional bout of DOT damage. That is to say, if an enemy is already afflicted with DOT, they receive additional damage both during their turn and after Kafka's attack. That's right.
Not to mention, additional damage doesn't replace existing DOT. I mean, did you think Kafka was gonna take it easy on him? Come on. And separately, after an ally uses a basic attack, Kafka will launch a follow-up attack. Kafka's ultimate, on the other hand, deals lightning damage to all enemies with a chance of shocking targets and immediately dealing additional damage to those already shocked. Kafka's technique can attack all enemies within a set range and deals lightning damage to all enemies after entering battle. How elegant. Well, she likes elegant things, and there's a certain elegance to combat. Kafka's abilities are kind of terrifying. Her enemies are like flies trapped in a web, slowly taking damage until... Boom. Ooh, hey, that was pretty good. Yeah, from HP sacrificing maniacs and emotionless sociopaths to the coolest kid on the block. It's time to introduce our next character. What? Hey, that is a little harsh. Also, since when did Welt become the coolest kid on the block? Think again. I'm talking about the born and bred Bellabog hero, Luca! Oh, come on. ลูก้าต่อไปเป็นตัวใหม่ลูก้า4 ดาวตัวใหม่เนาะนี่มันเอ็ดเวิร์ดเอลลิก So that's the guy on the light cone. He looks a little different on the light cone. Luca is an underworld fighter that goes by the moniker Luca Strongarm. He's a member of Wildfire and apprentice to Oleg. Wait, doesn't the underworld have a fight club? I guess that must be where Luca spends his time. Oh, you better believe it. In fact, he's the Fight Club champion, and not only that, he's also a reliable operations consultant for the moles. So he's with the moles, huh? Does Luca know he's a member? Probably. The kids of the underworld look up to Luca in a big way. And the reason he fights is to set a good example of dedication and discipline. And speaking of fighting, let's take a look at him in action. Luca is a physical type character following the path of nihility. After multiple attacks, he's able to launch an enhanced basic attack. His skill deals physical damage to a single target and has a chance of inflicting bleed. During battle, Luca can obtain fighting will through a variety of attacks. When fighting will reaches a certain number of stacks, Luca's basic attack is enhanced. His enhanced basic attack deals 4 hits of damage, with the final hit dealing additional damage to enemies currently inflicted with bleed. Kids today, no respect. When Luca unleashes his ultimate, in addition to dealing damage, he also obtains fighting will, and there's a chance of increasing the target's damage received for a set number of turns. And when your opponent's fist is the same size as your head, it's time to throw in the towel. Yeah, well, it's the power of those punches that scares me. I mean, I'm sure having a robotic arm is also a big help, but I think Luca's strength lies in his love of the sport. Oh, and I almost forgot. When using his technique during exploration, Luca obtains fighting will after entering battle. Jeez! Does this guy ever take a break? Well, it was great to start off the program with a character deep dive. Next up, it looks like we've got 2 brand new 5-star light cones coming to the warp in version 1.2. Let's start with a Path of Destruction light cone, the unreachable side. Oh, okay. Question. The Paradise Blade mentions in his ultimate line, is that where he's standing right there? I don't know what paradise means to you, Corey, but a barren sword-filled wasteland isn't my idea of a vacation. Speak for yourself. Here's a fun fact. Each of those swords had an owner, and Blade was the last one to see them alive. Oh, whoa! So he killed them for their swords. Only a brutal, calculated, jealous mind could do something like that. Stop!
The maniac and sociopath segment is over. มัน220ถึง240 Moving swiftly onto a 5-star path of nihility like cone. Patience is all you need. Here we see our resident sociopath again. Okay, well, looks like Kafka's waiting for the main course to arrive there, huh? What do you think's on the menu? You wanna guess? What are you looking at me for? Come on, nobody eats out, right? During the first phase of version 1.2 in the character warp, Lost Soul, Trailblazers can obtain the limited 5-star character Blade. During the same phase, in the Light Cone event warp, the drop rate of the 5-star Light Cone, the Unreachable Side, will be boosted. And during the second phase of version 1.2 in the character warp, Nessun Dorma, Trailblazers can obtain the limited 5-star character Kafka and 4-star character Luca. And during the same phase, in the Light Cone event warp, the drop rate of the 5-star Light Cone, Patience is all you need, will be boosted. And that's a wrap on banners. I need to lie down. Don't go anywhere, Trailblazers. นี่โค้ดที่2เนาะเดี๋ยวพิมพ์ไว้ให้น่าจะใช้ได้ถึงพรุ่งนี้ไม่เกินเที่ยงเนาะโค้ดเนาะก็ระวังกันไว้ด้วย ชอบความที่แบบถือดาบคู่ปืนมากเลยดาบก็เป็นดาบคาตานะนะทรงญี่ปุ่นดีนะถ้าเกิดไม่เล่นมุกบ้านเก๋ Welcome back, everyone! As mentioned at the start of the show in version 1.2, before the Trailblazers' decisive boss battle, they will need to pass through various delves. No surprise then? That 1.2 would unlock 2 new areas, the Alchemy Commission and Scale Gorge Waterscape. Now, the Alchemy Commission, is that where the Xianzhou makes its medicines, or...? Ooh, you got it! The Alchemy Commission is one of the 6 commissions of the Lao Fu. And, for no prize whatsoever, can anyone name all 6? Oh, yeah, let's see. The Alchemy Commission, the Divination Commission. The Skyfaring Commission, the Artisanship Commission, the Cloud Knights. Oh, shoot, what was that other one? Drum roll, please. The Realm Keeping Commission. Oh, that's right, that's right. The Alchemy Commission used to focus their efforts on the way of immortality, but these days, it's all about medical research and treating diseases. Now, the Trailblazer came face to face with some Alchemy Commission folks in Exalting Sanctum, but things seemed a little off. I don't want to create more work for the editors, but I have a theory that the reason why that... Adjacent to the Alchemy Commission lies Scale Gorge Waterscape, the realm of the videographer. He's just ignoring us now. We've got a lot to get through. Where was I? Oh, along with the Alchemy Commission and Scale Gorge Waterscape, come new puzzles. Seems like Trailblazers will face a lot of new challenges on the road to the Ambrosial Arbor. I can't wait. Oh, Owlbert, are you making Corey read off the teleprompter? Puzzles aren't the only new challenges Trailblazers will be facing in these areas. There are monsters afoot. First up, a creature of indomitable size and destructive power, the Malefic Ape. And next on the list, an entity rid of the burden of humanity that has remodeled itself in the way of immortality, the Ascended. And finally, Yen Ching? Why would the General's aides attack a Cloud Knight Lieutenant? All will be revealed in the version 1.2 story. I think we skipped an enemy, Albert. You mentioned a boss lurking on the Xianzhou Law Fu.
Care for a sneak peek? Oh, how could I forget? ใหญ่ใหญ่บึ้มดันเฮงดีอะไรอะไรนี่เปลี่ยนฐานหรือเปลี่ยนเฟสดีเดียอุ้ยสวยมากๆนี่ Hold on your hats, folks. It's Fantilia the Undying, wielder of the power of both the destruction and the abundance. In her first phase, she summons abundance lotuses which restore her HP and reduce the player team's skill points. Weakening her enemies and strengthening herself in one fell swoop? Yikes. That's why choosing the right moment to destroy those abundance lotuses is so important. Eliminating an abundance lotus recovers 3 skill points. Well, you know, when you borrow something, you gotta give it back. Now, in her second phase, Fantilia uses her destruction power to summon destruction lotuses. These lotuses reduce ally max HP and when in bloom, deal damage to a single target. So, should we just wait for them to stop blooming before we take them out? No, I doubt the power of the destruction is as simple as that. Oh, you're not wrong, Cheryl. When the lotuses aren't in bloom, their toughness doesn't receive damage. As such, Trailblazers should seize the moment when the flowers are open to break their weakness. And finally, in the third phase, Fantilia goes golden. What terrible trick does she have up her sleeve? I'm afraid Trailblazers are gonna have to wait to find out. I'm curious, where did Fantilia even come from? How come she can use the powers of the abundance and the destruction? I hate to be that guy again, but all will be revealed in the version 1.2 story. Is anyone here getting deja vu? Hey, I can't go spelling all the beans. When the main story combat draws to a close, Fantilia the Undying will join the Echo of War and drop the advanced trace materials required for Blade, Kafka, and Luca. Regret of Infinite Okama. And a quick reminder, Trailblazers, Echo of War has a limited number of weekly rewards, so don't forget to plan ahead. Also, in version 1.2, Stagnant Shadow, Shape of Celestial, is arriving, which drops the brand new character Ascension material, Ascendant Debris. This is also the Ascension material required for Blade. Well, if I'm not mistaken, it's time to talk about version 1.2 events. Ooh, I've been waiting for this segment. Let's start with Tales of the Fantastic. The crisis on the Xianzhou Laofu has subsided, and the feats of the Nameless can be heard on every street corner. Starskiff Haven storyteller, Mr. Cien, is interested in the Astral Express's tale, eager to work his storytelling magic. Oh, yeah, the storyteller. I'm familiar with him. I wonder what he'll do with the Trailblazers story. His artistic license and collage editing bring all kinds of tales to life. Well, that's Mr. Cien, all right. To spruce up the tale, he's given us a set of protagonist models. Protagonist models? What's that? I hear it's kind of a magical object invented by one of the scriptwriters at the Emerger Club. It industrializes the scriptwriting process. As long as you follow its guidance, you'll be able to captivate an audience with your storytelling. To unleash the full potential of the protagonist models, the Trailblazer must accompany Mr. Cien into the past and visit historical battle locations. Now, the name might be a little dull, but don't underestimate the protagonist models. Different combinations have different effects. Once the protagonist models have been properly refined, Legend of the Trailblazer can be a runaway hit. Oh, this sounds like a fun event. Well, there's more where that came from. The next event is called Underground Treasure Hunt. The underworld appraiser, Bellaway the Miner's Lamp, is making a comeback. They say that in Belobog's Great Mine, ancient ruins have been discovered where many rare treasures and relics are waiting to be identified. However, according to the senior treasure hunter Axe, there exists a space beneath the ruins where relics of even greater value may be found. The only thing is, the road to the ruin depths is filled with all kinds of danger.
Treasure hunters must steel themselves and explore sealed areas in order to progress deeper into the มี ruins. คิด I'm ละค sure ร these ด้วย sealed areas are full of hidden treasures, but there's always a catch. Surprise and Fate danger Fate rolled into one. ถ้า I'm มา sure เฟสแลน Kafka ด์ would ที่ get เหมื a อน kick ไป out of คาฟ this. กาเลย Treasure hunters will need Alive. endurance, courage, and insight if they want to succeed. It's almost certain that the sealed areas will contain enemies, but supplementary items and key cards to other sealed areas are the secrets to progression. This is a solo mission, right? It sounds like a tough challenge to take on alone. Oh, they won't be alone. During exploration, treasure hunters can be sure to run into familiar faces. Let's hope that we're happy to see them. So do treasure hunters get any kind of special rewards? Of course! In the underground treasure hunt event, aside from the usual stellar jade, treasure hunters can obtain the themed Where's the Rabbit chat box. Isn't the rabbit in the chat box? It's a treasure chest. What I'm trying to say is the theme of the chat box is called Where's the Rabbit? Okay. So the rabbit's in the treasure chest, right? In version 1.2, the message and chat box functions will be enabled for the first time. Trailblazers can obtain and swap between chat boxes. And I'm not just talking about the friend chat screen. I'm talking about the game's character interaction chat boxes too. Oh, I love the rabbit design. It seems like something Clara would like too. So cute. Yeah, so cute. Do you think Svarog could have designed it for Oh. maybe? Interesting thought. Safe to say that chat boxes will continue to get updates. Trailblazers will be able to view and swap between those they already have, as well as view those they've yet to obtain. On to the next event. Where are you, Mystery Trotter? This really is the version of missing creatures, isn't it? The good news is, all of them can be found. Regan of Bellabog has come across a new scientific research gadget. Homemade sensor number 223. The device is able to detect mysterious coordinates that display abnormal readings. I recognize that abnormal reading. Isn't that just a trotter? Oh no, don't tell me that we have to fight it. I mean, sure, it's a little scary, but it's cute, right? If I told you it dropped stellar jade, would that change how you feel, maybe? Yeah, that thing's bacon. Yeah, sorry. You know what's tastier than bacon? What? Forgotten Hall updates! In version 1.2, the brand new memories of Xianzhou, the voyage of Novice Strigger, will be arriving. Yeah, now we're talking. That's not all. After clearing the Forgotten Hall memories of Xianzhou Stage 1, Trailblazers can obtain the 4-star character Yukong. Cool. In addition to the Forgotten Hall, the simulated universe will also be receiving an update in the form of World 7. เซตใหม่ And the brand new planar ornaments, Broken Cream. Gujalant Arena and Broken Keel, will be added to the World 7 immersion device. And the ride doesn't stop there either. In version 1.2's planar Fisher event, Trailblazers that successfully challenge the simulated universe can obtain a set amount of double planar ornament rewards. Meanwhile, in the Alchemy Commission's Cavern of Corrosion, Trailblazers can obtain the brand new cavern relics, Longibus Disciple, and Messenger Traversing Hackerspace. Nice. And finally, in 1.2's Realm of the Strange event, players that successfully challenge the Cavern of Corrosion can obtain a set amount of double cavern relic rewards. And I think we're gonna pass out for a while. Over to you guys. No problem. We got you, buddy. We got you. In version 1.2, the 2 companion missions, Letter from a Strange Woman and For I Have Touched the Sky, will be arriving. In a letter from a strange woman, the Trailblazer will receive a request from Kafka. As for how the Trailblazer should respond, I only have one thing to say. When you have a chance to make a choice, make one that you know you won't regret. All will be revealed in version 1.2. Sorry. Isn't he supposed to be passed out? I think someone's playing sound bites. I should say a little something about the other companion mission. In For I Have Touched the Sky, an accident has occurred in Stargazer Navalia. When the Trailblazer investigates, they find a girl in trouble. Who could she be?
And what secrets could Yukong be hiding? Thanks for watching Keep It Up with Starraill. Hey, sound guy. A little early on that one. Before we bring things back to a close here, let's talk about the ever-popular reward events. Version 1.2 will see the return of the Gift of Odyssey check-in event. During the event, as long as Trailblazers log in for 7 days, doesn't have to be consecutive, they can acquire 10 Starraill special passes. Yes, I love a check-in event. Yes, let's do it. That's exciting. Can somebody get Corey some water, please? AS โทรมาเมื่อกี้เห็นแวบๆว่ามีแจก10 โลใช่ไหมแจก Well, I said it last time, and I'll say it again. Time flies when you're having fun. Another special program has come to an end. We talked about a lot of 1.2 features. You guys, got any favorites? Gotta be that boss fight for me. When the crew fought the Doomsday Beast and Cocolia, Welt was watching from the sidelines. This will be the first time we see him on the battlefield. So watch your back, Fantilia. I'm excited to see more of Blade. Heck, I recorded enough fighting efforts to lay down an album. We better get some fight scenes, come on. Not to mention, it seems like him and Danhung are finally about to meet. Something tells me they're not going to settle things over a cup of tea. Uh-oh. As for me, it is all about Kafka. Although I am curious about the Tales of the Fantastic event, because this sounds like Trailblazers have plenty of room to get creative. Seems like we're all a little biased here. but Totally. One thing is for sure, 1.2 is a version to look forward to. Albert here has done a good job keeping us in check today, you know, and there's still a lot of mystery out there for you Trailblazers to delve into. You guys were a handful, all right. But hey, we made it out alive. That's it for Honkai Starraill version 1.2 special program, folks. Thanks again to all you Trailblazers for tuning in. And see you for the next one. Bye, So long. guys. Bye-bye. Cheerio. โอเคหมดแล้วไปเอาโค้ดก่อน You guys were a handful, all right. But hey, popular reward events. Version 1.2. ที Well, I said it last time. ใจเย็นดิโอเคมาถึงปุ๊บโค้ดใช้ไม่ได้นี่ฮาเลยนะโอเคปิดก่อนปุ๊บมาดูก่อนโค้ดใช้ได้ปะนั่นไงล่ะไม่ถูกพิมพ์ผิดตรงไหนวะเนี่ยเดี๋ยวผมนี่นิดนึงนะครับ เอาใหม่ดิก๊อปเกินหรือเปล่าเมื่อกี้ว่าไม่น่าพิมพ์ผิดนะ
พิมพ์ผิดจริงเหรอวะโค้ดอันที่2ใช้ได้โค้ดอันที่3โอ้ยโค้ดอันที่3ใช้ได้ใช้ไม่ได้แต่โค้ดอันแรกเนาะเดี๋ยวพิมพ์ไว้ให้ใหม่ไม่รู้พิมพ์ผิดตรงไหนไว้ในไลฟ์เดี๋ยวปิดลบไปก่อนนำออกโอเคอยู่ในไลฟ์เนาะแล้วเดี๋ยวแก้ตรงนี้ให้เดี๋ยวมาทวนแพทชกันนิดนึงใส่ไว้ใน description เผื่อใครมาดูย้อนหลัง2นะครับใช้ก่อนพรุ่งนี้เที่ยงนะโอเคโอเคครบ3โค้ด1 2 3 300โอเคมาย้อนดูไลท์ก็ตรงนี้เบสเข้าก่อนเนาะตู้เบสจะมีอาลานซูชาแล้วก็นาตาชานี่ตรงส่วนของไลท์โคนใช่ไหมไลท์โคนTrailblazer สามารถโอเคก็มีเนื้อเรื่องใหม่กับบอสและสัปดาห์ใหม่เนาะเดี๋ยวอันนี้ตู้เบรดนี่ตู้คาบก้างั้นเดี๋ยวโอเคก็คือเบรดเข้าก่อนแน่ๆการันตีและลูกคาบก้าก็จะมีลูก้าแชมพูแล้วก็เซอร์วอลนะใครที่อยากจะกดแม่ก็มีเวลาเก็บเพชรเพิ่มส่วนใครที่กดเบสก็ทำใจผู้ใหม่ไม่มีอะไรมีแค่นี้แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของแมปใหม่จะมีแมปใหม่เข้ามา Are the only new first upก็จะมีมอนใหม่ creature of indomitable size and destruct แล้วก็ทำไมมันค้างวะโอ้ค้างจริงเนี่ยโอ้ค้างจริงอ่ะ to power the malefic ape โคตรดีเลยเดี๋ยวรีเซ็ตแป๊บโอ้โหนี่ค้างที่เน็ตหรือค้างที่อะไรเนี่ยนี่ก็มอนใหม่อีกตัวหนึ่งกับบอสและสัปดาห์ตัวใหม่นะตัวนี้ซิมูเลตโลกใหม่ลืมนะคนที่ผ่าน Forgotten Hall สีฟ้าได้แล้วไม่รู้ชั้นไหน
มันไม่แต่มันจะแจกยูกงให้เป็น Simulate Universe โลกใหม่อันนึงเกี่ยวกับขี้เลดอีกอันนึงเกี่ยวกับขี้ดาเมจเนาะ Broken Key กับ รูอารีนาแป๊บหนึ่งincrease คิวดาเมจอันเนี้ยแฟก2 ชิ้นใหม่อันนึงบวก Max HP เพิ่มขึ้นอีกอันนึงบวกสปีดใช่นี่คือเน้นสปีด HP โอเคเดี๋ยวสรุปให้ก็คือตัวละครใหม่2 ตัวที่จะมาคือเบสกับคราฟกายนี่แน่นอนอยู่แล้วเข้าตู้แรกคือเบสตู้2คือคราฟกาเนาะตัวหน้าตู้นี่ตัวหน้าตู้ของเบสจะมีอารันซูชางและก็นาตาชาเนาะส่วนของคราฟก้าจะมีลูก้าแชมพูแล้วก็เซอร์วอลแล้วก็จะมีพื้นที่ใหม่กับเควสโลกใหม่แล้วก็บอสรายสัปดาห์ตัวใหม่ตัวนี้แล้วก็จะมี Simulate Universe โลกใหม่เนาะโลกใหม่มีเซตใหม่2 เซตแล้วก็ Artifact ที่เป็นเซต4อีก2 เซตหนึ่งเกี่ยวกับ HP อีกหนึ่งเกี่ยวกับสปีดนี่แล้วก็จะเป็นเควสในเรื่องของตัวละครคาบก้ากับยูกงหมดละ 1.2 แล้วก็ส่วนจะมีแจก10 โลทองด้วยนะนี่ Gift of Odyssey ใช่ไหมคือล็อกอิน10 วันได้10 โล3 4 5 6 7 8 9 10 10 โลโอเคแจกในตู้เบสเลยคือใครอยากกดครับกล้าคือเก็บตั๋วทองนี้ไปได้ใครอยากกดเบสก็ใช้ได้กดเบสได้เลยโอเคมากเลยโอเคสำหรับไลฟ์วันนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้